brabo da putaria. É minha mulher. Reste bien avec le l'intérieur. Et ça se touche, c'est l'accrochage. Et une voiture. Incroyable image de Jules Dumont. É o brabo da putaria. Só o final de semana no traje, vou ter que tá que bacana. Tá de marquinha de fita, ela não